Halo Sobat Upgrade, dengan saya lagi Agen Raditya, dan di video kali ini adalah video yang saya nantikan nih. Ini saya mau dream build dengan Deore XT dari Shimano yang 12 speed terbaru di Polygon Siskiyou T8 saya. Ini saya udah nantikan lama banget. Kenapa? Karena agak lama nih videonya karena saya harus nunggu part yang datang karena butuh spesifik part khusus untuk dipasang. Jadi langsung aja Pak, kita rakit. Mantap. Setelah pasang fork stem, saya mau pasang bottom bracket nih. Ini sih pakai yang MT800. Sebenarnya ini untuk cranksetnya dia kompatibel untuk dari bottom bracket merek Shimano apapun, yang BB52 juga. Yang penting spindle-nya diameternya 24 mm. Ini kita pasang BB-nya dulu, Pak. Si BB MT800 ini kan ukuran kepalanya kecil nih, jadi kalau pakai kunci BB biasa dia bakar loss. Nah, karena Shimano berbaik hati, kalau beli crankset dia memberikan kunci BB ini nih, jadi sebagai adapter lalu dipasang untuk kencengin. Nah, ini baru works Pak, jadi caranya seperti itu. Setelah bottom bracket berhasil terpasang, sekarang satu pasang cranksetnya. Dan sekarang kita pasang chairnya dulu Pak. Ini saya dapat yang 32 feet. Dan model chairnya ini beda nih. Dia terpisah kayak gini dan cara masangnya juga agak unik. Jadi pertama, ini kan ada bagian kuncinya nih. Ada bottom bracket. Jadi kita tinggal plug dulu. Kita cari bagiannya. Nah, ini juga dapat kuncinya nih. Jadi ini mirip seperti lock ring ya. Lock ringnya rotor. Ini pakai kunci yang sama digunakan untuk kunci bottom bracket Pak. Jadi tinggal diputar seperti ini. Sudah kencang, sudah terpasang. Setelah crankset sudah berhasil terpasang, saya mau masang sprocketnya nih, yang membuat 12 speed 1051 gun dengan micro spline yang silent. Ini kalau diputar nih udah dipasang, nggak ada suaranya Pak, tapi nggak apa-apa, ini loncat habis. Mari kita pasang.
kita tes nih Pak, belajar berhitung ya. Ini habis setting 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yes, jadi sobat upgrade, ini berhasil kita pasang sampai 12, no problem. Agak tricky pas di bagian pulinya, mungkin harus pakai Gotling atau drop out yang modelnya lurus nih. Kan kalau T8 bawaannya dia agak bengkok, jadi ada problem sedikit. Tapi so far oke. Nanti tinggal kita test ride. Melelahkan Pak, rakit. Tapi saya puas hasilnya, semua kepasang dengan rapi. Dan ini adalah dream build dengan Diore XT 12 speeds Shimano.